qué aburrimiento más aburrido ¿No me piensas ayudar? ¿Y yo pa' qué o qué? ¿Por qué? ¿No te aburres de estar dormido todo el día? Sí, me aburro. ¿Sabes qué he pensado? Es que estoy aburrido de ser gato. Entonces, ¿qué quieres ser? Quisiera ser un hipopótamo o un rinoceronte rex. Gato, ¿por qué no? No le veo sentido a la vida ser gato. ¿Tienes un hogar, apapachos? Yo quiero una vida extrema, una vida salvaje. Quiero ser un rinoceronte o un caballo con patas de cabra. Pero gato ya no le siento sabor a la vida. Entonces, ¿te vas? Sí, Pi. ¿Y cuándo te vas? Mañana. ¿No me vas a extrañar? No, ¿Y a la lasaña? tampoco. ¿Los ratones? Menos. ¿Cuándo dices que te vas? Mañana. ¿Que te vaya bien? Muchas gracias. Oye, Karen, Dime. dame lechita con pan, porfis.